Poila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile tu PM Kisan Samman Nidhi laga opor te apni khan ke etu short para video banai na ase. Etu tu hoile bishi important laga ase. To avail the benefits of 20 installment of PM Kisan, farmers must complete the given mandates today koina yate ama khan Twitter te dikhibo pari ase. Etu tu hoile PM Kisan Samman Nidhi, Securing Farmers Future, etu enriching hobo karne farmers khan para tu ki ki kuribo lage etu la opor te apna khan ke etu important hoa karne ani dia laga ase etu video tu. Etu tu hoile kunba tu najani kena bi thakibo pare, nohole kunba tu dikhi na bi thakibo. Etu tu hoile notun update apni khan ke etu loi ani di ase. Ki ki kuribo lage etu la opor te ama khan ekelog sabo. Koa nishina aji tu hoile tu etu 20 installment pabole laga date nohole ba etu 20 installment tu pabole laga ase nohole napabole laga ase etu la opor te nohoi. Hoile bi ketia hoile bi etu installment farmer khan laga tu hoile etu pabo nimite moikhan secure tu ki kuribo lage etu la opor te apni khan ke etu update ani dia ase. Secure your PM Kisan benefits. Etu PM Kisan laga benefits pabo karne moikhan tu ki secure kuribo lage etu la opor te he ami aji tu etu khobor loi ani dia ase. Kunba tu hoile 20 installment tu ketia pabole ase etu la date kobi, aro kunba tu hoile etu pabole laga date hi kobi, aro misa misi news update nokori thakibi enaka bi koi. Hoile bi 20 installment pabole laga hi nohoi kena ama khan secure benefits pabole laga tu ki ase etu bi jani na thakibo lage. Kile koile etia update tu day by day hoi thake etu la opor te. Yate first step te ama khan yate dikhibo pari ase ki complete e-KYC, etu tu mandatory ase, ama khan sob jani e-KYC tu kuribo lage, number 1 te etu ase. Aro number 2 te ensure Aadhaar linking with bank account. Apuni laga Aadhaar tu hoile bank logote link kurina thakibo lage. Etu number 2 te ase de. Aro number 3 te verified bank account details. Etu number 3 te tu hoile apuni laga bank account tu hoile verified kuribi koi ase. Etu verified kuribi meaning tu ki ase koile kunba tu Aadhaar linking laga hoile bi aro mobile update kura hoile bi multi update hoikena thake. Aro etu tu hoile kitiaba tu mobile number alag update thakibo aro kitiaba tu adha address khan nohole naam khan change kurina update kurina thakibo etu account tu. Etu account tu hoile multiple etu update kurina thakibo pare. Etu la opor te etu apuni laga bank account verified kuribo lage koina ase number 3 te. Aro number 4 te tu hoile resolve pending land record issues koina ase. Etu tu hoile apuni laga land record tu pending dia ase koile etu laga opor te bi apuni check kuribi ena koi ase. Aro number 5 te tu hoile ki ase koile check beneficiary status on pmkisan.gov.in koina ase. Etu tu hoile apuni laga beneficiary koile tu apuni ase, juntu apuni registration kurina ase PM Kisan te, utu ke beneficiary kobo. Etu PM Kisan beneficiary apuni laga status tu hodai check kuribi kiba galti ase na nai, kile koile day by day etu status tu update kurina thake. Sai dise aro check kurise nohoi, hoile bi day by day update kura time te kiba galti hoa bi tate apuni para najani kena tate update hoina thakibo. Etu para nichu laga status bi hodai check kuribi koina etu bi koi di ase. Aro next te tu hoile update mobile number for OTP notification koina ase. Etu apuni laga mobile number tu hoile etu PM Kisan te update kura nai koile tu eku notification tu apuni pabole laga nohoi aro janibole nohoi. Etu karne juntu apuni registration kura time te dia mobile number etu apuni harai jaise koile bi new update kuribo pare, hoile bi update kuri kena bi Aadhaar aro account logote link thakibo lage koina ase de. Mobile number Aadhaar logote link hobo lage aro Aadhaar tu hoile bank account logote link kuribo lage. Etu tinta bi eki logote link kurina thakishe koile eku diktar nai, etu farmer laga poisa tu pai jabo. Etu karne kunba tu poila registration kura mobile number tu harai jaise, etu kina kuribo na ena koi thake hoile bi harai jaise koile bi utu notun registered kura update kura phone number tu hoile Aadhaar logote link hobo lage aro utu Aadhaar tu hoile account ke link hobo lage. Tinta bi thik thak thakishe koile tu farmer laga poisa tu pai jabo. Etu karne apuni khan ke etu installment laga poisa ketia hoile bi pabo, hoile bi koa nishina yate apni khan ke list dekhai dia tu number 1 te complete eKYC, number 2 te ensure Aadhaar linking with bank account, number 4 te resolve pending land record issues, check beneficiary status on pmkisan.gov.in, tate beneficiary laga status check kuribo lage, aru last te tu hoile update mobile number for OTP and notification. Etu tu hoile sob clear thakibo lage, takhan para information dia hisab te aru notification dia hisab te etu khan sob tu apuni clear thakishe koile installment tu hoile pabo koina ama khan yate dikhibo pari ase. Etu karne 20 installment hoile bi etia tu hoile sob bank laga tu kam khotom hoi kena ase, khali release nokorai ase. Etu karne before that release, etu release nokora age te etu khan sob tu complete kurina ase na nai, aru nokuri kena thakishe koile bi etu sob tu apuni khan check kuribi aru complete kuri lobi. Ena kurise koile tu eku diktar napai kena apuni laga rupees 2000 tanka tu pai jabo koina apuni khan ke etu notun update ani dia ase. Ensure yate kunba kuri na thakishe koile tu sob thik thak thakishe koile eku diktar nai, pai jabo. Yate list te thaka khan major te kunba nokuri na galti thakishe koile tu apuni khan status check kuribi aru tate apuni khan ki kuribole ase etu laga hisab te kuri lobi koina apuni khan ke etu short para video banai dia ase. Aru etu la video para olop tu idea pai thakibo koina akha ase. Aru next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Tanaka Tech.